epouz Hawa alayha salam. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E apartir sa lit la, li finn kre boukou zom e boukou madam. واتقوا الله, per zot Rab, الذي تساءلون به والأرحام, par la gras de ki zot fer zot bann demann e respekte le lien de parenté. إن الله كان عليكم رقيبا, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li obzerv zot de tre pre. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, e bann ki ena iman, ena frayer pou zot Rab, per zot Rab, وقولوا قولا سديدا, koz sa ki drwat, sa ki zis, sa ki korek. يصلح لكم أعمالكم, li pou amelior zot bann aksion, ويغفر لكم ذنوبكم, li pou pardonn zot zot bann pese. ومن يطع الله ورسوله, seli ki obeir Allah avek so mesaze, فقد فاز فوزا عظيما, sir ki li pou fer enn gran reisit. Tout dabor, mes chers frères et sœurs, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, le Grand Pardonneur. Nou demann li ki li pardonn nou nou bann pese, nou bann tipti pese, osi bien ki nou bann gran pese, bann pese ki nou kone, osi bien ki bann pese ki nou pa kone, e bann pese ki nou fer an kasiet, osi bien ki bann pese ki nou fer ouvertman. Egalman, nou demann li ki anvway so benediksion lor so bienneme Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. Nou kapav koumans koumsa par dir, mes chers frères et sœurs, ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan so hikma, dan so sazes ki li ena, li finn akord insan boukou de bann faver. Insan, an zeneral, benefisie de bann faver de lapar Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou dir insan, mousalman e kafir osi, nou tou benefisie. E sitan li ena akord nou bann faver, limem li dir nou, pa esey rod bann faver, zot pa pou resi total zot. Sitan ena boukou faver nou. Allah subhanahu wa ta'ala presiz sa bien kler dan Sourah Ibrahim, Sourah 14, verse 34. Kot li dir nou, وآتاكم من كل ما سألتموه. Se li ki finn donn zot tou sa ki zot demande. وآتاكم من كل ما سألتموه. Se li Allah ki donn nou tou sa ki nou demande. E وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. E si to esey kont faver Allah lor twa, لا تحصوها, to pa pou resi total zot. Sitan ena boukou. Me li terminn sa verse la par fer enn repros enorm. Ki teknik ki Allah servi? Li fer nou kone ki tou sa ki to demande, mwa mo donn twa. Mo donn twa sa kantite faver la, to pa pou kapav konte, me selman li terminn verse la par fer enn repros enorm a nou tou. Li dir, إن الإنسان لظلوم كفار. Tre sertennman, insan, li tre inzis, li tre ingra vizavi sa kreatir la. Koumsi ti enn kalot ki ena. Kan mo donn twa tou sa la, me an retour, se selman lingratitid vizavi sa faver la. E kone, mes chers frères et sœurs, c'est une pure vérité. C'est une pure vérité. Lexanp plin dan sosiete ki nou pe viv, sa lingratitid anver Allah so bann faver. Lexanp plin. Kelke lexanp pou nou konpran. Larzan. Larzan enn faver de lapar Allah. Me get enn tipe komie gaspiyaz nou fer avek sa faver ki apel larzan. La, lepok Nwel la, la. Komie gaspiyaz nou fer? Pa akoz nou gagn larzan la fasil, vedir mo bizin gaspiy li, non. Pa akoz desam mo pou gagn bonis, vedir mo bizin zet li brik-a-brak. Komie gaspiyaz larzan pe fer la? Akoz gagn li, li pa anvi aplik li dan so lavi. Bann ki aplike la isi, li pa anvi propaz li azot. Dezinteresman total vizavi lakonesans Bondie. E sa pa aplik zis konesans din, konesans dunya, konesans akademik, si nou trouv sa. De plus en plus, de moins en moins zenn so interese a ledikasion, a lakonesans, e nou bann lekol, nou bann kolez. Pa interese aprann zot. Donk, bann faver ki Allah inn dir nou, nou tap kout-pie ladan. Sa ki li dir nou, إن الإنسان لظلوم كفار. Kan mo donn twa, an retour to montre mwa lingratitid, an retour to montre mwa inzis anver sa bann faver. Me li bon nou presize ki sa bann faver nou mansione la, sa bann lexanp la, larzan, zanfan, konesans, Allah inn donn sertenn parti selman parmi nou. Pa inn donn nou tou. Larzan enn parti, ena enn parti pena. Zanfan ena, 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 pena. Konesans ena, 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 pena. Sa Allah so fason fer, nou pa pou kestionn li kouma nou la. Me ena enn faver an partikilie, ena enn faver espesial ki nou tou finn gagne. Indistinkteman nou tou. Mwa, ou, nou bann gran, nou tou gagne. Indistinkteman nou tou gagn sa faver la. Nou pa realize selman. Ki faver? Parski ena dimoun, ki faver nou tou gagne, nou pa realiz li. Lazenes. Lazenes, mes frères. Enn faver de lapar Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, lor sa tem la, nou pou konsantre nou koutba. Nou pou get enn tipe enn zenes, se kwa? Nou tou gagn sa. Nou tou pas par zenes. Voilà, se enn faver de lapar Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nou koutba pou lor la mem, mes chers frères. Nou pou get enn tipe, me se kwa lazenes? Premie parti. Se ki enn zenn? Comment être un jeune aujourd'hui? Dan deziem parti. E par lafin, nou pou al gete, me ki solision nou kapav donn sa zenes la osi. Antan ki enn zenn dan sosiete ki nou pe viv 2018 dan Lil Moris, ki solision nou kapav donn sa? Voilà trwa vole dan nou koutba zordi. Donk, nou koumans par premie, nou deza tann sa mo la, zenes. Enn zenn, nou ena dan nou lakaz, nou trouve partou kat kote. Se ki enn zenn? Se kwa lazenes? Definision zenes, se kwa? Zenes, anfet, nou define li kom se enn period dan lavi imenn. Se enn period dan lavi dimoun kot li ant lanfans e laz mir, laz adilt. Setadir kan nou nepli konsidere kom enn zanfan, me nou pankor konsidere kom enn adilt. Sa lespas letan la, sa tranzision, kouma dir, enn transition phase la. Nou nepli enn zanfan, me nou pankor rant dan adilt. Sa lepok la, sa nou apel sa zenes. Nou tou travers sa. Ena pe travers sa aktiel, nou tou travers sa. Se sa lazenes. E se enn faver spesial ki fer. Se enn faver an partikilie ki fer, parski lazenes nou tou gagn. Sa enn. Deziem ki fer li spesial, parski dan zenes, ena lezot faver an limem. Dan lazenes, ena bann lezot faver ki kole ladan. Par exanp, dan lazenes, nou ena faver lasante. Dan lazenes, nou ena faver kouraz. Dan zenes, nou ena faver lafors. Dan zenes, nou ena faver letan lib. Donk, enn faver spesial sa. Dakor? E sa koinsid enn tipe avek hadith de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam presiz enn hadith dan Bukhari, raporte par Ibn Abbas. Li dir koumsa, ni'matan, de faver. Ni'matan, de faver ki boukou parmi zot inn gagne, selman nou neglizan anver sa. Ki de faver? As-sihhatu, lasante, wal faragh, letan lib. Letan lib. E si to get bien, zenes ena toulede. Zenes ena lasante, e zenes ena letan lib. De faver ki nou tou inn gagne, me boukou parmi nou, nou montre neglizan anver sa. Nou gaspiy sa de faver la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam presiz enn hadith. Donk, mo adres mwa partikilierman bann zenn. Bann zenes, si to pe realiz twa bien, to pe gagn tou le lane preske 2 mwa edmi konze dan to lavi. 2 mwa edmi konze to pe gagne dan to lavi, res rien a fer a lamezon. Zwe par isi, zwe par laba, galoup par isi, galoup par laba. Letan lib. Servi sa letan lib la. Pa vinn kouma dan kategori dimoun ki Leprofet finn dir finn gaspiy sa faver letan lib. Servi to letan lib pou batir to demin. Servi letan lib la pou fer kiksoz konstriktif dan to lavi. To kapav amelior to lavenir demin. Servi sa letan lib la. Pa gaspiy li, to pe gagn 2 mwa edmi konze lakaz. Rien a fer la. Zwe par isi, zwe par laba. Me servi kiksoz la pou benefisie twa. Servi li avan to gagn major responsibilities in life. Avan ki to gagn travay ki pou pran to letan. Avan ki to marye, to ena madam, zanfan, to anba to responsabilite. Si to enn tifi, to pou ena misie pou gete. E si to vinn gran, dan lemond adilt, to paran pou vinn vie, to paran pou tom anba to responsabilite lerla. Donk la, to ankor lib. To ankor lib. Servi letan la pou batir to demin. Servi letan la pou amelior to demin. Sa lor letan lib, pareyman to lasante. Pareyman to lasante, mes jeunes frères et sœurs. Pa gaspiy to lasante. Pa gat to lasante par infiltre bann sibstans nosif dan to lekor. Koumans par enn bout sigaret, li fini par ladrog. Pa gat sa lasante ki Allah inn donn twa la. To ankor zenn, tou to bann manb pe fonksionn bien, me pa fini sa bann manb lekor la. Kouma zordi, ou sakenn, ou trouv enn bel zenes, 22 bann ane lor to latet. Li kouma enn pwa lour gramatin. Pe dormi, pe kas kou, pe asize dan kwin lari, enn zenes. Nou kapav trouv nou bann mizilman, nou bann mizilman, nou bann mizilman, nou bann frer koumsa, par infiltre ladrog, se pa ki so bann zafer sintetik. To pe fini to lasante, malin. Allah finn donn twa sa. Pa vinn dan sa kategori dimoun ki to pe gaspiy sa lasante la. E met bien dan to latet, si to'nn perdi sa de faver la, letan lib avek lasante, demin to ena kas, mem to ena milion, to pa kapav aste sa. To pa kapav aste letan, to pa kapav aste lasante. Servi li bien, servi sa lasante la, pa gaspiy li. De faver ki Allah finn, Leprofet finn dir nou. Pa rant dan sa kategori dimoun ki pe gaspiy sa. Reflesi lor la, mes chers frères. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou, pa dir nou zis fer namaz, dort koumsa dan Koran. Li dir nou devlop refleksion dan to latet. Amenn bann oto-refleksion lor noumem. Kot li dir nou, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, e bann ki ena iman, واتقوا الله, per zot Allah, ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Ki sak nafs parmi zot gete ki linn prepare pou so demin. To demin se kwa? To axirat, wi, me to dunya avan. To ena pou batir to lavenir demin, ti zenes. To ena pou viv demin lor dunya. Ki to'nn prepare? Mo'nn donn twa tou sa letan la. Mo'nn donn twa tou sa kantite bann ane lasante la. Ki to'nn fer avek sa? Reflesi lor la, mes chers frères. Amenn bann oto-refleksion dan nou prop lavi. Nou get bien. Pou nou konpran ki apel faver letan, ki apel faver lasante kan nou koz sa. Sa premie parti lor zenes. Deziem parti, li bon nou get enn tipe avek kouma et un jeune aujourd'hui. Nou met enn kout dan zot lapo, nou get enn kout, kouma enn zenes pase zordi an 2018. Kouma? Il est vrai de dire que c'est difficile d'être un jeune aujourd'hui. C'est vrai. Difficile d'être un jeune aujourd'hui avec tant fléau ki pe ronz lasosiete. Ladrog, linternet, mixité, teknolozi, pornografi. Zenn la santi li difisil pou viv zordi. E il est vrai de dire que l'accessibilité a sa bann fleo la fasil oparavan. L'accessibilité a bann fleo kouma ladrog, kouma linternet, kouma pornografi, li fasil azordi konparezon a oparavan. Oparavan, il y avait fleo, me pa sa kantite fasil la. Si ou realiz ou bien, enn plas valere, enn plas kot ansegn bann moral, enn plas kot ansegn bann prinsip, kot donn ledikasion, enn lekol, enn kolez, ladrog inn infiltre laba. Ladrog inn infiltre laba, tou kolez, hein, tou kolez. Pa dir SSS ou, dir mo garson, li al SSS ou fier, SSS ena zis batiman sa, enn pouritir andan. Enn pouritir, pa tap lestoma, mo garson, li al SSS, mo tifi pe al SSS. Non, mes chers frères. Apar batiman, pouritir andan sa. Enn plas kot enn zenes pas plizier bann ane dan so lavi, set, wit bann ane pas dan enn kolez, enn lekol, plizier ler dan enn zourne li travers laba, ladrog inn rant laba. Me to pa safe, zenes. To pa safe. Dan Form 3, to pe gagn aksesibilite a dealer ladrog dan to klas. Kouma pou fer? Kouma pou et enn zenn azordi? Pa amenn li lekol, bizin lekol. Kouma pou fer? Mo fer li dan lakaz? Non. Zenes la, ziska mem li kapav panse, me mo kapav fer enn konplint avek Allah enn zour. Mo fer enn konplint avek Allah, mo fer enn repros avek Allah enn zour. Parski zenes la kapav panse, me Allah, twa ki fer mwa enn zenes zordi, 2018. Pa mwa ki desid pou vinn enn zenn zordi. To ti kapav, Allah, fer mwa zenes dan lezane 80. Kot il y avait fléau, oui, Me laksesibilite, se enpe difisil oparavan, opre zordi. Zenes la kapav fer sa konplent la, non? E la, tourn antour mwa avek fleo, mo tom ladan, mo pa antour mwa. Personn pa pou vinn swazir pou enn zenn zordi. Eski li kapav fer sa repros la? Kapav fer enn konplent avek Allah? Pou kapav? Pa pou kapav. Oh, oh. Pa pou kapav fer, mo zenn frer. Kifer? Kifer pa pou kapav fer? Parski dan so hikma, dan so sazes, Allah, li donn nou solision la. Selman nou, nou pa pe servi solision la. Eski ena enn solision a sa? Wi, mo zenn frer. Ena enn solision. Où est la solution? Quelle est la solution pou sa zenn la zordi? Kot solision la ete? Eski ena? Mo res dan masjid gramatin, tann solision la, la? Mo met enn zouba lor li, met enn gole, fer li marse? Kot solision la ete? Deziem parti khotba nou pe, mo va ale. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Eski ena enn solision, mo zenn frer ek ser? Wi, nou kone ena enn solision. Nou repons wi, me kot solision la ete? Nou pe servi solision la? Nou pe servi solision la? Quelle est la solution? Où est la solution? Nou pa pou kapav fer repros avek Allah, san dout. San dout. Selman nou pa pe servi solision la. Solision la kot ete? Nou remont depi dernie khotba ki Leprofet finn fer. Dernie khotba ki Leprofet finn fer dan laplenn Arafat. Lesel hajj ki linn fer dan so lavi, zour Arafat, li fer sa, lor laplenn Arafat, dan hajj. Get ki donn nou lespwar la. Get ki donn sa zenes zordi dan Lil Moris la. Get lespwar la, li dir. Ki li dir kan li pe terminn khotba la? Je vous laisse deux choses. Je vous laisse deux choses. Aussi longtemps que vous vous agrippez, vous, à ces deux choses-là, vous ne serez jamais égarés. Aussi longtemps vous vous agrippez, vous, agrippez, accrochez à ces deux choses-là, vous ne serez jamais égarés. Quelles sont ces deux choses-là? Ces deux choses-là, le livre d'Allah, Coran, avek so sunna. Avek ki lepok linn donn nou sa? Ki lepok linn donn nou sa? Li ankor vivan zordi sa. Accrochez-vous, agrippez-vous à ces deux choses-là, vous ne serez jamais égarés. Dan ninport ki parti lemond ou viv, dan ninport ki lepok ou viv avek Leprofet, zame ou pou egare. Atrap sa Koran la, zenes. Atrap le prinsip di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zame, zame ou pou kone. Zame ou pou kone. Me kouma pou atrap sa? Kouma pou akrose avek Koran, avek Sunna zordi? Kouma? Kouma, zenes? Kouma pou fer sa? Fasil. Parey kouma nou ti dir okomansman, li fasil tom dan bann fleo atraver internet, atraver teknolozi, li fasil tom dan bann fleo zordi. Me pareyman, li fasil pou akros nou avek Koran, avek Sunna, par sa mem internet, par sa mem teknolozi, servi li pou to akros avek Koran ek Sunna. Oparavan, konbien letan finn bizin depanse pou al teste otantisite enn hadith? Vwayaz de kilomet, pas lanwit, vwayaz par bato pou teste otantisite enn hadith. Kouma letan inn pran pou al teste, pou al konpran tafsir enn ayat Koran lontan? Konbien letan inn pran? Me zordi, atraver internet, atraver teknolozi, fraksion segonn. Fraksion segonn nou gagn li. Me servi internet la, servi teknolozi la pou to akros twa. Kisannla kapav dir mwa li pena enn Koran dan so lakaz? Kisannla kapav dir mwa li pena enn kopi Koran dan so lakaz an kreol? Kisannla kapav dir mwa li pena internet dan so portab? Abe servi li, servi internet la pou to akros twa. Servi internet la pou to gard kontak avek Koran, avek Sunna. Dan to lakaz, dan to portab, to ena li. Abe si to pa servi li, Allah ki an tor, Leprofet ki an tor, internet la ki pa bon, lepok nou pe viv 2018 pa bon, ouswa nou mem nou pa bon? Ouswa nou mem nou pa bon? Nou pa pe trouve Allah inn donn twa teknolozi, inn donn twa internet, inn fer twa vinn intelektiel, me servi li pou to akros twa. Si to pa servi li, a se moman la ki to pou al pini. Limaz ki nou ena, limaz ki nou ena pou nou konpran enn tipe, parey kouma dir enn tsunami vini sa. Enn tsunami, la, enn tsunami. Kouma li baliye partou, li ale. Kisannla kapav sape enn tsunami? Kisannla ki kapav tini enn, reziste enn tsunami? Enn kikenn ki gagn bout dibwa, li gagn bout feray, li blok lennmi. Tsunami ale, li tini. Mem limaz ki la. Fleo la pou vini. Fleo la pou vini. Me selman agrip twa avek sa Koran la. Agrip twa avek sa sunna la. Fleo la pou baliye. Me twa to pou tini. Twa to pou reziste. Pa per kan to ena sa dan twa. Mwa agrip mwa avek sa, whatever happens, mo pou tini mwa. Me, kom konklizion, mo terminn la, si to met dan to latet, non, to kone mwa, lafin 2018 la, koumansman 2019, mwa enn intelektiel mwa, mwa enn iniversiter mwa, to kone, mo pe viv dan lemond modern. Koran la, mo krwar enn tipe antere sa. Sa, to kone, bann lepok dimoun ti pe viv dan dezer sa. Zordi nou pa pou kapav aplik li zordi. Se sa, sa fini lepok dezer. Si to ena sa kalite panse la, avek kone Facebook, kone ladrog, kone sintetik, kone tou pou baliye twa pou ale. Sa ki pe ariv nou zenn zordi. Sa ki pe ariv nou zenn zordi. Kan to ena enn iniversite, to enn iniversiter, to pe panse to enn modern, to pe panse ki to ena tou akoz to pos travay, to pe konpran to met deryer to ledo, me li pou baliye twa pou ale. Parski konsey di profet bizin vre. Konsey di profet bizin vre, kan to agrip twa ki to pou tini, mo zenn frer, ser. Me di moman ki to large, li baliye twa. Li baliye twa, li ale. Get limaz ki nou ena, mo zenn frer, ser. Atrap li bien for. Pa larg sa Koran la. Pa larg sa sunna la. To ena fasilite zordi. Leson pe done partou. To ena internet dan to lakaz. Masjid preske partou. To pe gagn sans pou aprann. Me pa panse ki, kouma dir, lepok la modern, Koran la dan kwin. Erer ki boukou bann paran pe fer, nou pe koup nou ledikasion din avek nou bann zanfan di moman ki li rant dan kolez. Sa erer ki nou pe fer boukou. Kouma li zoli ou trouv enn zanfan 5 an, 6 an, 7 an pe gagn kado dan madrasa, pe sort premie, mama, papa kontan. Ou tann dir sa beta la rant dan sintetik kan li rant dan Form 5. Ou demann sa. Kouma to kapav rant dan sintetik, beta? To gagn kado dan madrasa kan to ankor tipti, mama, papa kontan. To rant dan kolez, sa ena anbeli nou. Mo garson al enn star school. Mo dir, man, pa star school to vini. Trap to Koran, to sunna. Sa ki pou amenn twa out. Pa star school. To al star school, to ankor somer zordi. Sa apel star school la, to ankor somer, to pe lite pou gagn travay. Me trap to Koran, to sunna, li pou lev twa bien o, li pou ouver laport san mem ki to realize. Si Allah inn ouver lamer pou Mousa alayhi salam, li pa kapav fer ouver travay? Si li fer dife pa bril Ibrahim alayhi salam, li fer Younous alayhi salam viv dan vant enn pwason, aster pou donn enn bout travay, li pa pou ed nou? Me si nou vir ledo avek sa Koran, si nou vir ledo avek sa sunna ki konsey leprofet finn donn nou, fode ou tourn an ron, ou tourn an ron, pa pou ena lot solision. Amwin ou trap sa Koran la avek sa sunna la. Donk, mesaz partikilierman nou bann zenn zordi. Se enn faver Allah, pa bliye, pa gaspiye, mo zenn frer, ser. Pa gaspiye. Terminn par la, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم, e bann dimoun, ena enn frayer pou zot Rab, per zot Rab, الذي خلقكم من نفس واحدة, selwi ki finn kre zot apartir enn sel